Primeiru-Ministru husu sidadaun hotu atu kria pás no estabilidade iha períodu kampaña eleisaun prezidensiál no parlamentár. Taur Matan Ruak hato'o mensajen ne'e relasiona ho festa demokrasia ne'ebé sei hala'o iha tinan ne'e. Kandidatu Prezidente Repúblika sira sei hala'o kampaña iha munisípiu hotu durante loron 15, hodi hato'o sira-nia programa ba povu antes hakat ba eleisaun. Ne'e momentu ida ne'ebé sidadaun sira partisipa para hili kandidatu foun hodi asume majistratura ida boot liu iha ita-nia nasaun, Prezidente da Repúblika. I entaun, se primeira volta sei akontese iha abríl ida karik, marsu, deskulpa, marsu, i karik iha segunda volta sei iha abríl, sei iha abríl. Para ke prezidente eleitu bele toma pose iha 20 de maio. I entaun ha'u husu buat rua ba amu sira. Ida, ita hotu esforsa, sensibiliza ita-nia sidadaun sira para ke hametin pás no estabilidade iha ita-nia rai. Para ke momentu sira hanesan ne'e fó oportunidade ba kandidatu sira bá mai livre, fahe sira-nia hanoin, fahe sira-nia programas, mensajen, para ke fasilita ita-nia sidadaun sira hili kandidatu ida ne'ebé sira-nia matan hanoin, sira-nia fuan kona. Taur Matan Ruak mós husu ba autoridade lokál sira atu mobiliza no halo sensibilizasaun ba komunidade, nune'e bele partisipa másimu iha festa demokrasia ba eleisaun prezidensiál ne'e. Ha'u hakarak husu para ke ita mobiliza, konvense, sensibiliza ita-nia sidadaun sira para aumenta nivel partisipasaun iha eleisaun sira. Eleisaun 2017, 80% sidadaun ita-nia rai mak partisipa iha eleisaun. I agora, eleisaun mai ne'e, ha'u husu para bele barak liután. Tanba ne'e sai fatór de avaliasaun mundu nian kona-ba ita-nia nivel de prestasaun de demokrasia iha ita-nia rai. Embora ita-nia nasaun foin 20 anos, mas é uma das melhores democracias iha Ásia Pacífico. Entaun, ita iha prestíjiu, kredibilidade ida-ne'e, iha naran kona-ba demokrasia. Entaun, se ita halo esforsu para ita tulun prosesu ida-ne'e ba oin de forma pasífika, ho partisipasaun másimu sidadaun sira-nian, ne'e di'ak liután. Iha sesta loron 14 ne'e, Prezidente Repúblika dekreta ona loron eleisaun prezidensiál ne'ebé sei monu iha loron 19 fulan Marsu tinan ne'e. Daudaun ne'e ema na'in 10 mak hatudu prontidaun hodi kandidata an ba Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o períodu 2027. Abraão Amaral, Hélio Gaio, GMN.